cenovnik slobode. Zemljo moja, povenčana slavom, svaka kuća platila je glavom. Nije važno iz kojeg je rata, srpska glava po jedna je data. U selima na crvenom spomenu imenima upisali cenu. A imena su ko cenovnik što je cena kada Srbin brani svoje. Ne mareći život ni ordenje, jer ginuše za svoje poštenje. I nije njima do slave i ordenja, zbog njih danas žive pokolenja. Zato služi spomenik sred sela crni mermer, a imena bela. Da prolaznik zastane što skita i da dobro vidi i pročita. Da on vidi šta Srbija daje kada brani slavu, obraz, običaje. Zahvaljujući njima, Srbin dobro zna koliko košta čast, obraz i sloboda.